Aphu arteng onglo taho. Ji pen hedi inghun ke-ong ong amat. Nasputi kelik. Bo, saidu nangleng-etlo le di. Bangphli bangphli lo. Ta bangphli lo di puja. Teron ni jan jan saidu saidu lo. Emergency ong ong pu. Asapso nanghor thu tekang chom tha. So, kadokave aphanta hedi, adap keme kardom, lapen non pulo tangte, apor abang ke 7 baji avelang jo, 7 baji pen hedi inghun ke-ong ong amat, si dolo ma pulo tangte Hamren Circuit House along si do jo, kelang me hedi, inghun inghun sai di. Ho pu nelitum hinalo pulo tangte hedi, gorom pik, inghun doi ke aphi lam lo, adap kangthang lo te hedi, arni nangkeso lo. Ke non abang jo di, nasputi kelik jo. Hello, guys. Netum mang lo pulo tangte. Jo. Amo pen abang hedi, nangpaklang thek thek le. Hala cameraman avedet ma. Tung, ja. Tung, tung, oh. Ongpik lo di. Oh, wah. Jo non ta do ola. Do ola. Di, vaso. Obo nanglik thek o he. Ongpik lo. Dah, hem arlo le pon nang. Dah, chalo. Chalo jo non abang lo pulo tangte. Ini adap prang prang. Breakfast lo. Jo. Ke nasputi choning aniyom hedi lason ning jo. Ingti pen hirik he la dolo te hedi chomepik lo. Labi dam pamino, di pamino. Ba, chome o de. Labi pamino. Lama ingti birik pen chome o. Non abang ke asar nampi dam pu. Aphu he, aphu arteng onglo taho. Netum Circuit House ke ho dak mati. Lason tovar he. Opo anke lapu pen jo, dak ta jo. Angsong hedi, ne na arlu le pelang oi phoi ta. Amatsi adim angsi jo la-an me-edetlo. Arve ta li-etlo jo. Lang abang avedet ma. Ke lapu abang he jo di Hamren lo. Dak pen hedi lang mepik an jo. Pen dak solar e komat tong vlog jok me jo. Oho. Aplang abang avedet. Hello family. Good evening. Good evening. Kadokave aphan tame arni ingsam keme kardom lapen non netum jo lapu. Netum atum pen hedi pu akhai lo an jui dam pu lasi nangpaklang ponpo de. A vlog start na dak pen. Non ne kedam rin sita lo jo. Guest house pen lo kapangchengpo first ke. Rocky? Ai Rocky, Rocky, Rocky. Oh, saidu nangleng-etlo le di. Lahelo netum along vlogs along nangdodun longledetlo. Bangphli bangphli lo. Jo, netum ta bangphli lo di puja. Dah de. Hello. Chunu. Ho o lagi. Ne abang ke hukan roti si cho jo, ke latum abang ke kaprek ason si cho. BJP. Puja ta hukan roti jo cho. Saidu atum ke hukan roti le ba. 2000 years later. Huhan hapu me plong ne hu pon lo. Ni nu ba dun je lo mati pen. Ade kadel le kachir. Inut saidu atum aphan abang hedi kanghong jo ma. Amo la na pen ne ang tenai na. Ha Baithalangso pen bo. Baithalangso pen ne nam abu kuri. Chome. Dopik. So baby si kenam jo. Dopik lang long non ta. Na pirthe lo mo pulo tangte Hemphu Resort along jo. Non ke thangta ave porpik. Ha? Thulap lo. Warna. Choklo nangta. Kove kenam ha khon tala. Kove laso air sar pinong det ma ni ning kang. Bane ato e theklong lok ma he sa ingnek tung re lo ti. Lasi phone nang call lo na ha. Bua chetheri pu ke. Oh, Facebook along ka-upload he. Chetheri pu pini an upload chet lo di. Tirika. Neli saidu atum ta nangleng chet lo jo. Ke non abang ke kedam pulo. Teron ni jan jan lo jo. Saidu saidu lo. Dah, dah. Dah, labang jo bag ek dok ot pon. Oh, iya jo. Nanti hor do tang kok bu yo. Mo non ne, ne dun de ong de dang wa jun de. Oh, chojun vek ahem abang hedi. Dam si nang dah. Gari pon lo. Gari pon lo. Ha. Gari pen le dam nang helo hoi lang le bisa. Masi keng pen le dam ri ma. Nam nari lahai gari ho. Dah. Dam nang ho. Ano abang ke mina ahem hedi dam la. Dak abang ke akun turi, koson meyang ta sai. Tirikam hem lo. Di. Oh, iti, nang lo yo. Tirikam hem anang leng lo yo lapen non hadak di. Hala achut jun long an abang hadak an la. Inglong pirthe pinem lo ti. Tum hina thoi. Hina lason ani dak abang he. Rego lang di. Rego. First time lo. Paklang mon lo, teman tadi. Adhok lo pon lok lo yo. Don senang bo. Da, donang, donang, donang. Netum mobile abang yo. Ladan si hedi, chevan elo. An arleng ta, atovar ke hot tan yo. Ini lapu phone along si hedi, arleng le det nang nak seta arleng o di sai. Lapu he. Pu arleng o. Amo. Oh, amo. Amo ne, phere doko pu an pen ne ho netum nang kesun hedi. Pu pen. Kon alo lahai kepon yo hadak hedi achut jun long an. Ke hem do abang lo pulo tangte yo. Arum angsong son jalo. Inglong pirthe abang ke. Ke hau dan yo ho lason he. Ke labang e ne hem asor a-ong lo lake yo. Punu lake ahem pulo yo. Hem asor tumi ane cholo yo. Non abang hedi emergency ong ong pu an, an kangchir he. So phan sap so ba an chelang pulo ok pen abang ali lo, ok pen abang kali lang. Ma phan lo lake yo. Nephan ma. Asap so nang hor thu tekang chom tha. Netum henar ke alu dali ma didi dak ke khas lo. Hen dongdar pen hen up. Ning dokpik lo lahai ahan ni. Inglong ahan ta hedi isi a-taste chomepik. Lahai si local lo. Laso alam lo. Sai di. Nang chungtung ma chungtung te. Chungtung apa? Lapu jare chungtung. Oke, sar ane bag lo yo. Mane netum hem koson le he, ro hem ma didi dak ta. Hala ni netum ke akorte lo. Ja, ho hem asor atum nang lo pulote hadak si do, latum ta ingni dun sar lo. Oh, dolo ko, dolo, dolo. Dolo. La la ma, amo hem theklong lo. Oh, lake risum sa. Chini, chini la, ka? Chini, chini. Sang-et pen ke la. Abang lo. Sang-et aus. Penan hai la, seta ne ne sepu. Oi, ti, kalang lo. Hala. Ne saidu aklengsi. Asopi aklengsi. Kepon abang lo. Behem. Si gitu mati sang-et ke. Amat sang-et ta punu lo, apenan hai ta aphan punu lo, dulu ni behem si dulu. Ha, ong master ang jepi, aklengsi, asopi. Basa pia. Oh, lalu, asang-et. Basa pi ausa lo. Hala, hala, maya. Sang-et hala, hala. Hala. Anke non abang hedi okjor re ron lok lo jo. Anke netum hedi saidudu angton ta he okjor longdun-et. Lahelo jo. A-okjor ke. Ante pini a-vlogs ke la-an helo de ho. Ante dome thak me kedo kave ta kardom.